batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladaim News Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Hóbor abu tulódde báina de koumor fiki zikile hotábattá hoóidde murubbi ókkolor benda cúkuriya mor báin. Hásaton mastor báiyain oinno oinno zubanor hóbororé nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumoré buzáito de yíanor maze benda cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnor jaza khair de mor báin. Yar baade hás gorí Moundor Nakaka nga zibá military gáñthi asé, ibár mutaalek aijja de onora hóboror maze fúinno de óibo. Mog bagi ókkole de asé kobza goijjé, kobza goijjé hoi guzoredde, eçe de asé Mogore ki hoitam, morusura banaiye, Mog dhahait ókkolore. Plane loi de drone loi maitte maitte Mog ókkolore morusura banai félaiye. Toh ki hoór Mog bagi ókkole hoóde Nakaka nga gáñthi hoóde añára kobza gorí félaiyi. Endilla, buijjó né? Kutta hoinno moribo, hendilla mara maijje de, aijja de beci maijje. Hóboror maze fúnodde óibo. Yar baade añí yiántu ekkán baiththá ekkán video clip tuillí. Zará Burmese fori zano, screen or maze leká dekíba. Iín Moge lekí dó de, hotá buijjó né? Zaga yián óiye de Indiar border ot. Arakan loi de Indiar border loire, zaga yián. Yián ekkán, Arakanottu goille de ekkán doriya Indiar maze matá boijjé de riba. Indiar border. Eçé lekí de, tuáñra zaga yiánor maze geilá né, e doriyar matá yiánor maze, yián hoóde Indiaye beci beci sása mana ókkol Arakanor maze de asé foóñsai dedde Mog bagi ókkolore. Moge de asé yiánore, mani tará istekbal goijjé. Hotá gom gorí buijjó mor báiyain. Zaga yián óiye de Arakan loi de India loi border. Toi Mog bagi ókkolore e India de asé ze duggún sása mana ókkol lage yiántu dedde. Oinno zagattú yó dibo, zeçé zeçé border boijjé eçé nite dibo, lekin ekkán zagattú diyé de bana. Buijjó né? Iín Mog bagi ókkolore Indiaye sása mana ókkol foóñsar de. Háibar saman óite bout dhoilla bodhoilla saman ókkol bekkún de asé Mog bagire foóñsar de en hoódde. Toi yar age yó hoóilam de asé báiyaindore. Ehón abbar ó hoóidde. Mog bagi hoódde híbare de asé Cínaye de modot dibo, lekin beci bák ei modot gorédde íba óilde India. Indiaye beci lamba moksód loiyóre Mog bagi ókkolore de asé tulí diyé de. Yar age yó hoóilam báiyaindore, ehóno baiththá gorí abbar hoói. Arakanor maze ziín kudurotir házana ókkol asé, tel óite cúru gorí, ges óite cúru gorí, ze durilla zinis ókkol asé, eriya Allar kudurotir házana zinis. Iínor uzu foila cúrur maze Cínattú nozor. Cínattú nozor mani Cínaye háiyore zargói. 90% Arakanor doulot Cínaye hái zargói. Indiaye de asé dhake. Indiaye yar age Kaladain Timaki hoóde, Kaladain Timaki maze 18 kompaniye zaga loiye. Iín Arakanor maze fósa ótibar age, Tenzingor zobanat 18 kompaniye Indiar Kaladain Timaki maze zaga loiye, hissa loiye. Ítara haskabaró cúru gorí diye. Edún gorí baade yó Indiaye 10% hái faredde. Hottú Arakanor házana faida gorí faredde 10%, 90% Cínaye loi zargói. Tóile Indiar moksód óiye de Mog ókkolore Arakan yián zodi Mogor dec banai dile, Cína de asé húd be húd miti zaiboi. Táile yó Cínaye de asé 10% hái faribó de, 90% Indiaye faibo. Kiyólla Indiaye zettót maze Mog bagire théla di Arakanore de asé Mogor dec banai di faribó, Mogor átot tuli di faribó. Yar baade Mog hínor zoriya Bangladecóttu yó hoddúr hái felaibó, Bangladecóre tong gorí felaibó. Baade Indiar icára loi Mog hín solibó de uá. Buijjó né? Toi yar age Purbo Pakistan accíl de Bangladecóre yó Bangladec banai diyé de Indiaye moksód yían loiyóre. Buijjó né? Pakistani ókkolore de icára gorí nasai no fare. Tóile Bangali ókkolore de asé íte faribó hoiyóre, acá goríyore de asé faijjé yó. Cek Hasinare de asé bout bosór ban théla diyóre Indiar hókumot salai loi dóri eçe Bangladecór maze. Bangladecóre tobá de borbad gorí félaiye. Agerittí Allar hókume dá foijjé. Toi beci lamba moksód loiyóre Indiaye gorí accíl. Agerittí Bangladecóttu de asé beçi bedáiyoi. Allar laánot íbar uore foijjé goi. Yar baade ziyán mein moksód óiye, Bangladecót zibá dáiye hókumot íbar uddú hátot loi, Mog ókkolore eçé zaga di, fil di, mastor di, trenin di, engorí hátiyar di, zedún sór mana lage, ín bekkún diyóre Arkanot gólai di, Rohingyare hótom gorí félai, Arkanore Mogor dec banai don. Yián óilde Indiyar fully ful moksód. Buijjó né, mor bái, Indiyar plan óilde yián. Tóile ehón Mog bagi ókkol kutta moro fán morer, Arkanor maze kutta moro fán morer. Buijjó né, tar baade yó ítara de asé, ki hoór hoóde, añára hoóde Arkanore kobza gorí félaiyi. Háleke Arkanor de asé, kuná uddúa ítara kissú gorí no fare, ar faille yó ziín eçé loi, ziín tará kobza goijjé hoór, ín dhahati luwa loi din honó duniyai logically yó no. Ítara honódin eçé hókumot boni no faribó. Kintu no dibó. Buzón né? Ítara raikké loiyé hoddin áte maze tók. Ín Borma hókumote asé, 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 beggún saf gorí aiyé dekór onora. Ami añí kiyá no zair? Tóile Indiyar cóitanai. Indiyar cóitanai añí onoráre dehái dibolla sóbutor sáñte onoráre dehái dide sóiya. Ere zedún sáta mana dekór, hái faille íbar saman baade yó ostoro bistoro ókkol dedde ín dehá no zar de ín aró beci. Mog bagi ókkolottu zedún sáta mana ókkol asé ostoro bistoro, beci bák Indiyar. Kiyólla Indiyaye ítarare jane male, jan no dile yó mal zedún lage Mog bagire Indiyaye dedde yíanor sóbut só. Buijjó né mor báiyain? Tóile Arkanore Mogor dec banai diyére Indiyaye Mogore de asé tarár hísara loi salai. Arkanor doulot ín Indiyaye háibolla, Musolmanore tobá gorí di, Rohingyare tobá gorí di. Ín bekkún plan diyé de hone Mogore, bekkún Indiyaye diyé de. Bangladecór uddúa hátot loi báiyain, buijjó né? Edde hoto Bangladecór íba tokriban báñgi giyói. Plan íba fel ói giyói Indiyattu. Buijjó né? Ubá táki giyói goi, Arkanor Mogor íba. Buijjó né? Tokriban yíano, incállah, biiznillah, kamiyab no óibo, Indiyar adde Mogor hé ganda plan ín. Añára Rohingya ókkolottu Musolman hísabe, añára Allar de Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, añárattu nizor hók ókkol bóli juddojuhad gorá foribó azi ókkol. Añára Mogore honódino Mogor dec banaito di no faijjum, Rohingya ezzon táile uddúa, añárattu zodi hók loiyóre Arkanor zominor maze za foredde óile, Borma hókumotor tole zaiyum de, íba militari hókumot ók goi, hé, oinno hókumot ók goi. Añárattu zodi oinno koumor dhoilla hók loiyóre Arkanor maze za foredde óile, añára Borma hókumotor tole óire zaile añárálla bout beci bála óibo, Mogor hókumotor tole zonottí aró. Mog inor erada, inor mani plan program beci óile beci hóraf, hás gorí Rohingyalla buli báiyain, buijjó? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hók ókkol bóli juddojuhad goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.